Arkadaşlar bu aralar hep kediden gidiyoruz. Siyah kedi. Müşterimizin bir şikayeti var. Tam sola dönerken ciyak ciyak ses geliyor. Bununla alakalı alt takımda pek çok işlem yapılıyor ama sonuç bulunamıyor. Malzemeler değişiyor. Ses öyle bir şey ki balata sürtmesi veya saç sürtmesi gibi bir ses geliyor fakat arkadan gelip ön tarafa kadar yayılıyor. Bunu biz tespit ettik. Hemen şöyle sizinle paylaşacağım sesi. Bakın balatanın sacı neredeyse diske sıfır. Ne zaman arabayı kastırmak istesek tam sağa veya tam sola disk yolda giderken kasıldığı için lastik gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki görmüş olduğunuz saca sürtüyor. Ve bu yüzden arkadaşlar ciyak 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 ötmeye başlıyor. Sizde de bu tarz bir ses varsa mutlaka branş ustalarınızı tercih etmenizde fayda var. Branş ustası demek arkadaşlar deneyimli usta demek, sakın unutmayın.